Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 11 tarík Okthobor 2017 buidbaror hóbor. Rohingyare jenosaid gorédde híyan bon gorí dibolla ar Bormar zalem hókumotor hélaf zoldittú zoldi ekcen loibolla bóli Blackburn with Darwen Council, zibá néki Briticor uggúa hókumotor kaunsil, híbaye aros goijjé dé Briticor Praim Ministarottú, the United Nationottún zoldittú zoldi ekcen luwa foribó bóli, ar Bormar hókumot loi hotá hoiyóre mamela yían cán goríbolla kaunsil híbaye dorhás goijjé. Aró héndilla Briticor Chief Executive, zibár nam néki Harry Catterall, híbaye aros goijjé dé hondilla Bormar hókumotor hélaf Briticottú sokto gorí ekcen luwa foribó bóli híbaye hoiyé. Aró Bastwell kaunsilor Cókotiyó Bormar mazé ódde mamela híin koum hótom gorédde héndilla ór bóli híbaye hoiyé. Aró héndilla kaunsil Tori gurufor lidar, zibár nam néki John Steters, híbaye Briticor Praim Ministaror héçe parsonal báfe ceñçí lekí hoiyé dé hondilla hoilé Rohingyarore ódde mamela híin zoldittú zoldi bon gorí diya zouk, ar ze manúic híin néki Bangladecór mazé aiyóre sára loiyé tará jahannamor mazé táikke fán, ar hítarattún háiti loiti becá-becí tokolif óigiyoi goi, ar koum iín duniyar mazé beggúnottún aró zulúm háiya koum bóli híbaye ceñçír mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Héndilla goto hailla 10 tarík Okthobor 2017 mongolbar din Bormar State Ministaror dá ate hañsé asé dé decór embasador ókkol, ziín néki Bormar mazé zimmadari adai gorér, hítararé loiyóre Arkanor mazé Ratídhongor dá Mondu thounor mazé ze Rohingyagín asé híin loi dola óiye. Ate hañsé asé dé dec híinor embasador óilde Bangladec, Thailand, India, Laos, Cinar embasador ókkol giyé dé híyan zana giyé. Foóila sáator mazé tará Ratídhongor mazé asé dé Anabram fara hoóde híyanor mazé ziín néki Rohingya ókkol asé hítarar loi dola óiye. Hítarar loi dola ói tarár hálot ókkol saiyé ar taráre hoiyé dé tuáñrattún NVC kard dóra foribó, tuáñra NVC kard nodórile tuáñra lorasora gorí nofaribá, háiti loiti tuáñrattú bicí mockil óibo. Ehón tuáñra dec sáriyoré honímikká nozaiyó, tuáñra zodi hána fina nofot óite gilé tuáñraré hókumotor torfottún modot goríyum. Aró hoiyé dé zentarattún tin hóikka kard asé, hítarar fuainde hítara dhairek decóitta kardolla dorhás di faribó. Ar zentarattú nái hítara NVC kardolla dorhás diya foribó bóli State Kaunsilor ofisor Ministar U Kyaw Htin Swe hoiyé dé híyan APN Newsor riportare zanaiyé. Hotá híin hoiyé dé héçe Rohingya ókkole NVC kard loiyúmo nohó, noloiyúmo nohó, híyantún tará Mongdur uzu rowana óigiyoi goi. Mongdut aiyóre foóila sáatot Mongdut doóine Háñcurátar Modina farar mazé ze manúic híin néki Búsidhongor fara ókkolottún aiyóre Bangladecór mazé zaibolla doriyar hañsar mazé zoma óiye manúic híin loiyóre itará dola óiye ar taráre hoiyé dé, tuáñra Bormáre sáriyoré nozaiyó goi, tuáñra zar zar zagar mazé tete zogói, tuáñra háiti loiti duk óiye dé óite gilé Bormár hókumote tuáñraré modot goríbo. Ar ziín néki Ratídhongor mazé maincóre hoiyé híin itaráre yó hoiyé. Ar ze manúic híin néki mojburir sáte soror hañsar mazé asé hítara milithirir dhoror zoriya taráre kessú nohó bóli hóbor faa giyé. Híyantún abar Nolboinnar héçe Fádensar mazé ze manúic híin néki Búsidhongottú aiyóre Bangladecót faraibólla dola óiye, híin loi dola óiye, hítararé yó hotá iín hoiyé. Ar hítara yó milithirir dhoror zoriya hítara kessú boyan node. Híyantún abar Ngappúrar mazé zaiyóre tará fara ókkol ziín néki fuijjé, gór ókkol furai diyé, manúic ókkol moijjé híinoré saiyóre tará wafes giyé goi. Hítara wafes zonor baade Búsidhongor uttore Ŋáñyecóng Óuzur Nóuti fara hoóde híyanor dá Kuásongor dháke asé dé 13 nomboror rékkua, ar Cóndhong Óuzur Kúinna fara hoóde híyan, arekkán Cídda fara hoóde híyanoré ekku fúañti Háñzinna 6 baze 40 minitor máre Butidongor máre asé dé militeri theram 535 lombor ar 23 nombor ye sakengottún militeri dá BGB aiyóre furai diyé dé híyan nizor suke dikké dé maincé APN or máre hóbor zanaiyé. Héndilla fara ókkol furai donor zoriya manúic besára óiyoré Waying, Waying hóde fara híyanottún 16 gór manúic buñçok gorí Bangladecót zaibollá rowana óiye dé héttun BGB ye hóbor faiyóre buñth loi lorai dóri taráre liyaiccí. Manúic hín dóri aní farar óicor ómure gosái diyé ar taráre fothó mari loi tinzon manúic dóriyoré fúañti loigiyé goi. Tinzon manúic loigiyé dé héçe uggúa buñçor mazí zibár nam néki Maámmod Rocid, bafor nam Halu, 18 bosór. Ar duwá górola manúic, uggúar nam óilde Abu Naser, bafor nam Háji Umor Sultan. Ar uggúar nam óilde Hábiulla, bafor nam Moloi Mufis. E tinúa maincóre BGB ye fúañti loigiyé, e tinúa maincóre BGB ye dóriyoré fúañti loigiyé buli APN or ripothare zanaiyé. Ar dóri loigiyé dé manúic hínor honó hóbor nofonor zoriya górola ókkol bicí sintar máre asé dé híyan hóbor faa giyé. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.